Við höfum hingað til verið að reikna marktækta próf, tilgátu prófun með setadreifingunni. Og setadreifingin er normaldreifð. Og sumir segja þetta sé það sama, en við tölum setadreifingu þegar við erum að nota normaldreifinguna í tilgátu prófun. Normaldreifingin er að nota ýmislegt annað, til dæmis að reikna setastig. En hún á ekki alltaf við þegar við erum að prófa mun og einu úrtaki. Þumalputtareglan er ef að n er stærri en jafnt og 100, ef úrtaksstærð er 100 eða hærra, þá getum við notað setadreifingu. Ef n er minna en 100, þá notum við aðra dreifingu sem er mörgleiti svipuð. Það er svo kallið t-dreifing. Sumir skrifa t-dreifinguna alltaf með litlu t, en svo er aðrir sem nota stundum stórt t. Setadreifingin hins vegar er eiginlega alltaf skrifa með stórum staf. Og t-prófið, t-reiknað, formúlan þar er, t-prófið er almennar heldur í setaprófið, því að það gildi líka þegar við höfum ekki upplýsingar um staðalfrávik í þýði sem er mjög algengt. Þannig að þá notum við þessa formúlu. Þannig að þið sjáu þetta er nánast sama formúlan og fyrir setaprófið, en hins vegar sko t-vendi fyrir ákveðin öryggis, fyrir ákveðin öryggistig er ekki alltaf það sama. Setadreifingin er alltaf svo sama, við bara notum mismunandi svæði af setadreifingunni, en t-dreifingin, hún breytist eftir úrtaksstærðinni. Og þá úrtaksstærðinni, þegar við erum að vísa í, þegar finna t-vendi, þá þurfum við að finna svo kallega frelsisgráður. Það á ennsku er að degrees of freedom. Og í þessu t-prófi þá eru frelsisgráður n-1. Þannig að þegar við erum að finna t-vendi, segjum að við ætlum að nota t-vendi fyrir 95 gráðu öryggistig, öryggistig 0,05 alfa játt á 0,05, þá þurfum við að fara aftast í bókina, aðeins aftar heldur en hérna, það er sem sagt appendix B á blaðsíðu 473, og þar er gefið upp t-vendi fyrir nokkur mismunandi alfagildi og mismunandi margar frelsisgráður. Ef þið flettið upp á blaðsíðu 473, þá séu það að fyrsti dálkurinn í distribution of t er frelsisgráðunar. Þannig að ef við erum með t-próf, þar sem að úrtakið er 50, þá er frelsisgráður 49 og þá finnum við þann dálk sem að, nei þá röð í töflunni, þar sem að frelsisgráðunar, það er ekki gefnar upp allar frelsisgráður, það er gefnar upp allar frá einum upp í 30 sinni sem er, svo 30, 40, 60 og 120. Þannig að þegar við erum komin upp fyrir 30 þá breytist t-gildi mjög lítið við hverja viðbótar frelsisgráðu og í raun og veru þá er þarna t-dreifingin að nálgast mjög setadreifing. Þannig að ef við erum með 49 þá bara notum við gildi sem er þarna fyrir 40 og ef við erum með 0,05 öryggistig og við erum með two-tailed test, þá lesum við af fyrsta, öðrum, þriðja, fjórða dálkinum og við erum í 40 og sjáum við að gildi þar er 2,0 t-vend er jafnt á 2,021 og þessu er flett upp í töflu blaðsíðu 473. Það sem þurfum að vita er öryggis, nei, alfamörkin, hvort það sé one-tailed eða two-tailed, einhliða tvíhliða próf og við þurfum að vita frelsisgráðunar. Það voru 49 og við vorum með í þessu tilfelli þegar við vorum að finna þarna 2,021, þá vorum við með two-tailed. T-prófið er til í ýmsum útgáfum.
Þetta er t-reiknað fyrir meðaltal í einu úrtaki boru saman við eitthvert þýði. Og ef að sigma staðalfráki þýði ekki vitað eða n er minn en 100 þá t dreifingu í þessu one sample test. Það er til mörg önnur t-próf heldur en fyrir one sample test og við komum til að kynnast nokkrum slíkum t-prófum. Það sem sameiginlegt með þeim er hvernig við finnum t-vendi. T-reiknað er með mismunandi formúlu eftir því hvaða prófið erum að reikna. Því miður þá finn ég ekki nákvæmlega eins t-töflu á netinu eins og er í bókinni. Ég held að sé alveg í góðu lagi að skoða töflu sem að lítur aðeins öðruvísi út. Þessi dálkur hérna, fyrsti, sem tilgreinir hvað við erum með margar frelsisgráður, er eins og í bókinni. Þessi hérna erum við two-tailed, þannig að þessi dálkur hérna, fyrir 0,05 two-tailed tvíliða próf, er eins og í bókinni. Og ef ég myndi spyrja ykkur hvert er t-vendi gildið fyrir tvíliða próf, þar sem við erum með 100 mann úrtak, þá myndum við fara hérna í 0,05 tvíhliða, þá finnum við hérna hvaða t-gildi er fyrir 100 mann úrtak. Það er 1,98. Ef við segja n fyrir 1000 mann úrtak, það er 1,96. Við sjáum að með 1000 mann úrtaki, þá erum við að fá vendigildi sem er nánast alveg það sama og seta vendigildið. Hérna sjáum við það til samanburðar. Þannig að strax hérna, þegar við erum komin í 100 mann úrtak, þá erum við komin mjög nálægt setagildinu. Þess vegna þykir það að t-dreifingin og setadreifingin, það er nálgast hver aðra eftir sem úrtakstærðin er hérna, stækkar. Og hérna sjáum þetta myndrænt í hreyfimynd, þegar frelsisgráður hækka úr einum upp í 50, þá nálgast t-dreifingin alltaf meira og meira setadreifingin breytist ekkert, hún er alltaf eins, óháð hvað eru marga frelsisgráður eða úrtaksstærð, en hinn nálgast alltaf meira og meira. Þannig að það sem að ef þið værið að rekna setapróf fyrir 3000 manna úrtak og eitthvað dytti svo í hug að rekna svo líka t-próf, þá myndið þið fá sömu niðurstöðu. Þið myndið hafna eða ekki hafna núlltilgátu alveg jafn vel með setaprófi og t-prófi. Og þannig ef við setjum þetta fram myndrænt hérna, ef við erum með úrtakstærð hérna á þessari línu, við erum með 100 mann úrtakstærð, við erum með setapróf ef að það er starra, við erum með t-próf ef það er minna, en svo er líka að segja ykkur það að seta og t gefa það sama þegar við erum komin vel yfir 100, nánast það sama. Þess vegna eru sumir sem að segja, herðu, við reiknum bara alltaf t-próf. T-próf á við þegar úrtakstærðin er lítil og t-próf gefur það sama og setapróf þegar úrtakstærðin er stór. Og þegar við erum í SPSS, þá byggjum við alltaf t-próf. Og þá gæti einhver spurt, byrju, af hverju eru þá að læra setaprófið? Jú, við lærum setaprófið vegna þess að það er auðveldar að sjá fyrir sér setadreifinguna vegna þess að hún er alltaf eins. Og það er auðveldar að kenna setadreifinguna vegna þess að við höfum normaldreifinguna sem við kynntumst í kafla 5 og þá höfum við líka þessa hugmyndum hérna, central limit theorem sem að byggir á sem að segir einmitt að þegar úrtakstærð er stór eða yfir 100 þá er úrtakadreifingin normaldreifð. Þannig að þar er lykillinn, við þurfum að nota, það er auðveldara að fjalla um normaldreifða úrtakadreifingu heldur en t-dreifða úrtakadreifingu. Í útreikningum þá er t-reiknað nánast alveg eins og setareiknað. Við skellum hérna s í staðin fyrir sigma af því við oftast vitum við ekki hérna sigma og þá deilum við með hérna kvaðratrótina n-1 í staðin fyrir kvaðratrótina af n. T-vendi er breytilegt eftir frelsisgráðum. Frelsisgráður afmarkast af úrtakstærð -1 og við þurfum að finna alfamörkin. Og hvort við séum með one-tailed eða two-tailed til þess að geta fundið rétt vendigildi. Annars eru útreikningarnir alveg eins. Og við skulum muna að bæði setapróf og t-próf
t-reiknað, z-reiknað er til mismunandi formúlum eftir því hvað við erum að vinna með. Þá bara læt ég þessari upptöku lokið.